Look at it, needed little Gigi took up being it. Kilisa a chan Allah anu. Don't mind query the body of Yatara. Who take my Kilisa got the by. Lunchu saw God at Gilida. Priotana Kilisa got the by. Say Temha. People are at Gilida. That I got the by. Muni ne Kani, the Anusia Kilisa got the by. A pint of my query the hot hour. A pint of my will ever take her to you nebody. Pebble, Piat hour. But my pine would rock till I take her nebody. Shall take me up pebble. That him look of woods ravely, but in your canjet. Majuya only. Shall take bear. See, tell my chin and I get it. I will do 3 times on a dear Atubiro. Cargue Kusabido bear. New Mabjade Kilita Guru. We were the night that since Nini, Annie or Biloviro. No, so earlier men a piat bear and he were. And I pure video. So that over, eh? The Kilita told me a day belly a good shin out of shin over. That we might look for either shell. Loki Uma lady and then change of video. Tempia Luvadira. During the past or previous few days, the Venerable Sayadaw has explained on the 3 grades of mental defilements which cause the beings much trouble. These 3 grades of defilements are the coarse, the medium, and the refined grades of defilements. And the first one is the first grade of defilements is known as Vidikama Kilesas. So these are the transgressive defilements, and which manifest by body and speech. And then secondly we have the Pariyutana Kilesas, which manifest only in the mind. And then we have the Anusya Kilesas, which are the latent or dormant defilements. These 3 grades exist, and the Venerable Sayadaw has also shown the way to overcome these 3 grades of defilements, namely through the practice of sila, morality. One dispels the transgressive defilements by way of refraining from what should not be, what is not wholesome to be done and to be said. And it is with the practice of Satipatthana, the foundations of mindfulness, that one prevents and cures the obsessive defilements. And finally, it is by progressing through the different insight knowledges, and then by attaining path knowledge, noble path knowledge, that one cuts off the defilements. Now, even though the meaning is clear, the Venerable Sayadaw would like to present worldly examples for further understanding. လူတယောက်ဟိုဒီပေါ့လေလျှောက်သွားပြီးတော့လှုပ်ရှားနေပုံလဲအဲ့ဒါစဉ်းစားကြည့်ပါပြီးတော့လူတယောက်အိယာကဖြတ်ကလေးနိုးကြတဲ့အပိုင်းလေးလည်းရှိတယ်ဆိုတာလဲအဲ့ဒါလည်းပဲသိပါလိမ့်မယ်လုံးဝအိပ်ပျော်နေတဲ့အပိုင်းလည်းရှိပါလိမ့်မယ်အပိုင်း 3 ပဲရှိပါတယ်အဲ့ဒီအပိုင်း 3 ပဲတွေက
ဟိုဒီလျှောက်သွားပြီးတော့မျိုးစုံပေါ့လေလှုပ်ရှားပြုလုပ်တာကတော့ဝိတိကမကိလေသာနဲ့တူပါတယ်ပြီးတော့အိပ်ပျော်နေရာကနိုးလာတာကတော့ပရိယုဌာဏကိလေသာနဲ့တူပါတယ်နိုးကြလာတဲ့ကိလေသာပေါ့လေနိုးကြပြီးတော့ထပြီးတော့လှုပ်ရှားရှားနဲ့ဟိုဒီကလှုပ်တာပေါ့လေအဲ့ဒီနှစ်ပိုင်းဒါလည်းလက်ခံကြပါလိမ့်မယ်လူတယောက်အိပ်ပျော်နေတာနဲ့ကိလေသာငြိမ့်နေတာနဲ့တူပါတယ်ကိလေသာငြိမ့်နေတာပါလေအနုစီယကိလေသာနဲ့တူပါတယ်ဒီတော့အိပ်ပျော်နေတဲ့ကိလေသာရုပ်တရက်နိုးကြလာတဲ့ကိလေသာပြီးတော့လွန်ကျူးစော်ကားတဲ့ကိလေသာဆိုတာလူတယောက်တနေ့လုံးလှုပ်ရှားဖို့အိယာကနိုးဖို့အိမ်မှာအိယာထဲမှာပျော်နေဖို့နဲ့ရှင်းကြည့်လို့ရှိရင်လည်းသိနေပါတယ်တနည်းအားဖြင့်လည်းပဲမီးလောင်တဲ့အခါလည်းပဲထင်ရှားပါတယ်မီးက၃မိတ်ရှိပါတယ်ကုသလောင်ကျွမ်းတဲ့မီးဟိုဒီပေါ့လေပြီးတော့မီးတောက်စတင်ပြီးတော့ဖြစ်တဲ့မီးတောက်မီးမျိုးပေါ့လေ၃မိတ်ရှိပါတယ်ဟိုဒီကုသလောင်ကျွမ်းတာကတော့ဝိတိကမကိလေသာနဲ့တူပါတယ်အဲ့ဒီကုသလောင်ကျွမ်းတဲ့မီးကဘယ်လာတဲ့တုံးဆိုတော့ပထမဆုံးစတင်ဖြစ်တဲ့မိတောက်ကလေးလာတာပဲအဲ့ဒီမိတောက်ကလေးဘယ်လာတယ်လဲဆိုတော့မီးမျိုးကလာတာပဲတူကိုမိချစ်တော့သုံးမှုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေရှိပါလိမ့်မယ်မိချစ်ချက်လိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်မိတောက်ကလေးဖြစ်လာတယ်အဲ့ဒီမိတောက်ကလေးကနေပြီးတော့ဟိုဒီပေါ့လေကူပြီးတော့အသုံးကျတာပေါ့လေမိမယုံသေးလို့ရှိရင်ဟိုပြစ်တည်ပြလို့ရှိရင်ဒါမိတွေလောင်ကျွမ်းတာပဲကုသမိတွေဖြစ်သွားတာပဲကုသမိဘယ်လာတယ်လဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီမိတောက်ကလေးကစားတာပဲမိကြီးကမိတောက်ကလေးကဘယ်လာတယ်လို့ဆိုလို့ရှိရင်ခုနမိကြီးဆန်တဲ့အိမ်ကရမ်းနေပေါ့လေအဲ့ဒီရမ်းတစ်ခုထိပါမှုကလာတာမထိပါသေးရင်ဘာမှမဖြစ်ဘူးထိပါလိုက်လို့ရှိရင်အဲ့ဒါရှဲကလေးဆိုဖြစ်လာတယ်အဲ့ရှဲကလေးဆိုမြေတော့ကလေးဖြစ်လာပုံထောက်လို့ရှိရင်ဒီမိစံတွေကရမ်းမှာမီးမျိုးရှိနေပြီဆိုတာသိရပါတယ်အဲ့ဒီမီးမျိုးနဲ့အနုစီယကိလေသာနဲ့တူပါတယ်မိတော့ကလေးဖြစ်လာတာနဲ့ပရိယုဌာဏကိလေသာနဲ့တူပါတယ်မီးမယူသေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟိုဒီမီးကိုမိတော့ကိုပြစ်လိုက်လို့ရှိရင်ကုဆက်လောင်ကျွမ်းတဲ့မီးနဲ့ဝိတိကမကိလေသာနဲ့တူပါတယ်အဲ့ဒါလို့ရှင်းကြည့်လို့ရှိရင်နားလည်နိုင်ပါတယ်မှာThe examples are as follows. First of all, there's a person who is active and going here and there, doing different things. Then we have a person who just wakes up from sleep. And then we have a third person or another person who's fully asleep, sound asleep. So these are three persons. And in this example, the person who's active or involved in various activities going here and there resembles to the transgressive defilements, the vitikama kilesas. Then the person who has just awoken from sleep and resembles to the obsessive defilements, pariyutana kilesas, and you will be able to accept this.
And then the third person, the sound, the person who is fully asleep, sound asleep, corresponds to the latent or dormant defilements, anusya kilesas in the Pali language. So the three kinds of defilements, namely active, waking, and dormant defilements, can be understood with the example given just now. Now the Venerable Sayadaw would like to give you yet another example, namely that of a great fire, a big fire, and then a flame and a spark. Now, in this example, the big fire corresponds to the transgressive defilements. Now, one may ask, where does this big fire come from? Well, it comes originally from the flame. And the flame arises, or then can be traced back to somebody, igniting a spark, causing a spark, and then throwing the matchstick or whatever here and there, and thus the fire, the big fire, results. And so where does the fire come from? It comes from the flame. Where does the flame come from? It comes from striking a matchstick against a matchbox, and especially striking the phosphorus tip of the matchstick against the matchbox. Now, here the various forms of fire, namely the big fire and then the flame and the spark, correspond to the three grades of defilements. Now, in the phosphorus stick contains the potential for spark, and therefore, although if one does not strike it against the matchbox, then nothing will happen. So this phosphorus stick, matchstick, corresponds to the latent defilements, the anusya defilements. Then the flame that arises corresponds to the obsessive defilements, the pariyutthana kilesas, and finally the big fire corresponds to the transgressive defilements. And in this way, you will certainly understand the meaning of the defilements. Anusya kilesaဆိုတာတတ္တဝါတူတယောက်ရဲ့တဏ္ဍာမှာတနေ့ယုံနာဘဝဖြစ်စဉ်ကြီးမှာအရှင်တစိုက်လိုက်ပြီးတော့ပါလာတဲ့ကိလေသာဓာတ်တစ်မျိုးပါမျိုးအနေနဲ့လိုက်ပြီးတော့ပါလာတဲ့ကိလေသာဓာတ်တစ်မျိုးအဲ့ဒါအနုစယလို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီအနုစယက2မျိုးရှိပါတယ်တိသန္တာနာနုစယနိအာရမဏနုစယလို့2မျိုးပါအဲ့ဒီ2မျိုးတွေကသန္တာနာနုစယဆိုတာသန္တာနာအနုစယသန္တာနာဆိုတာဘာလို့ပြန်တော့တန်တန်ပြန်လာတော့လေယုံနာဖြစ်စဉ်မပြန်ရပါဘူးမြင်လိုက်ကြားလိုက်နားလိုက်စားလိုက်ထိလိုက်တီးလိုက်ကိုယ်လိုက်ဆန်းလိုက်စောင်းလိုက်ငဲလိုက်ကြွားလိုက်လမ်းလိုက်ချလိုက်တော့လေယုံနာဖြစ်စဉ်ကြီးဘဝဆိုတာဒါယုံနာဖြစ်စဉ်ပါပဲအဲ့ဒီယုံနာဖြစ်စဉ်ကြီးမှာအရိယာမက်နဲ့မပယ်ရသေးသောကြောင့်အကြောင်းညီညွတ်ရင်ဖြစ်ခွင့်ရှိတဲ့ကိလေသာသန္တာနာနုစယကိလေသာလို့ခေါ်ပါတယ်ဖြစ်ခွင့်ရှိတဲ့ကိလေသာလို့ရတာပါပဲဖြစ်ခွင့်ရှိတယ်ဆိုတာကအကြောင်းညီညွတ်ရင်ဖြစ်ခွင့်ရှိတာဖြစ်တော့မဖြစ်သေးဘူးအကြောင်းညီညွတ်ရင်ဖြစ်ခွင့်ရှိတာအကြောင်းမညီသေးလို့ရှိရင်တော့ဖြစ်သေးဘူးပေါ့ဘာဖြစ်လို့အကြောင်းညီညွတ်တာလဲဖြစ်လာတာအရိယာမင်းနဲ့မပယ်ရသေးသောကြောင့်အဲ့ဒါအကြောင်းပဲဘုရုရဲ့တဏ္ဍာမှာတော့တတ္တဝါတိုင်းရဲ့ယုံနာဖြစ်စဉ်ကြီးမှာလာပါပဲ
Tatawa do Dio, Yona Pissing Yima, Aria Many Mapea the Job. A job Ninulishi, Piquinci de Kilisago, Santa Nanusia Kilisa, cover them. Aria Mapiti, Brusin Nima, so Adi Santa Nanusia Kilisa. A bit she were. Do your boy Pissima, as in the sight. Capito Boli. Tata water cool in a boli. Like me, King Pani, what I do. The anusaya kilesas arise in the stream of consciousness of a person, or they are said to be mental defilements that come along with existence. And these are of two kinds, namely santana nusaya kilesas, and secondly aramana nusaya kilesa. Now, as for the first type, santana nusaya kilesa, this word can be broken up into two parts, namely santana and anusaya kilesa. And the term santana means a stream or a flow. And a flow of what? Flow of physical and mental phenomena, nama rupa phenomena, such as seeing, hearing, smelling, tasting, touching, bending, stretching, walking, and so on and so forth. And because the mental defilements have not yet been cut off by the noble path, Ariya Magga, these defilements arise, and they are defilements which have a potential to become transgressive or obsessive, if the proper conditions are present. If the proper conditions are not present, then these defilements will not become active. And why is this? Because they have not yet been cut off with the path of with the noble path, Ariya Magga. And where do these anusaya kilesas arise? Well, they arise in the stream of consciousness of a being. And in a worldling, a Putujana, these santana anusaya kilesas are fully are fully present. And they follow a being as an integral part. They're implanted in a being. Jangamiyamaro Pya Yoga ne Pya Yoga ne Tinsabido Biotabare Anusaya Kilesa. Pya mi de Boku ha Shiuzwa a Pya Shinga Davido Pientano Dreamia la on body allow TV Kansare. Elu Pya Gigi Piniragaro Udegama Kilisa ne Tuare. Shawaniga Kubilu Sui Yare Nepia Shin or Jadwari. Todo the Pia Javiaboli. Yecha Piabo. The Chunia Chapyara, she the Tui Chapyara, she the body. Eddie Sen or Yodori. Eddie Singaro. Priutana Kilisa Pine to her. The Piapia says Salu. The Piateme Nature, Nepia Malaro, Mateto, Wusoluciano. Nepia Piatoi, Nepiabu Ti Doavi. Now Tabito Mapiaro. Dido Nepiabuti also video. No so a Piabia Siboli, Juilu. A Pia
တက်မဲ့အချိန်မှာမလာတော့ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်မှာငပြားယောဂမျိုးပြတ်ပြီလို့ဆိုရမှာပေါ့ဒါလိုပါပဲအကြီးအကျယ်မေးလောက်အောင်ဖျားနေတာတော့ဝိတေကမကိစ္စအဆင့်နဲ့တူပြီးတော့တက်ဖျားကြပြအဆင့်ရောက်သွားတာကတော့ပရိယုဌာဏကိလေသာနဲ့အဆင့်နဲ့တူပါတယ်ပြစီမိဝဲလိုက်လို့ဖျားချိန်မှာမဖျားတော့ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ငဖျားပြတ်ပြီပေါ့အဲ့ဒီငဖျားဖို့ပြတ်သွားတာကအနုစရကိလေသာပြတ်ဖို့နဲ့တူပါတယ်တော့အဲ့ဒါနဲ့နှိုင်းရှင်ပြီးတော့ကျန်ကများမှာတော့ပြတ်ထားပါတယ်In the text, an illustration for the anusya kilesas, the latent defilements, is given, namely that of a malaria or malaria disease. A malaria patient who's suffering the first bout of malaria will first experience some very high fever. And the fever can be so strong that the patient may temporarily even lose consciousness. And this very severe stage of the malaria corresponds to the transgressive defilements, namely the vitikama kilesas. Then the doctors will do their part in order to lower the fever. And then the fever will not, or the fever will then arise only every second or third day. And so this stage of the malaria disease can correspond or can be compared to the obsessive defilements, the pariyuttana kilesas. Now, when the patient takes anti-malaria medicine, then the fever will no longer arise, and the malaria parasites, get totally cut off. And so this third stage of a malaria disease corresponds to the anusya kilesas, the cutting off of the latent defilements. And if there's no more malaria, then then there won't be any fever. Now, the first stage of the malaria disease, namely the high fever, as we said, can be compared to the transgressive defilements. Then the second stage of fever every other day corresponds to the obsessive defilements, and then finally the latent defilements can be compared to the third phase of the malaria disease, when one takes the medicine and thereby is then free from the fever, and so the malaria is totally cut off. This is then the cutting of the latent defilements, and this is the way it is explained in the texts. Anapana nusya kilesaဆိုတာကတော့မြမှုကြားမှုအစရှိတဲ့ယုံနာအာယုန်တွေကိုအာရမဏခေါ်ပါလိမ့်မယ်မြင်လိုက်ကြားလိုက်နားလိုက်စားလိုက်ထိလိုက်သိလိုက်ကိုယ်လိုက်ဆန်းလိုက်စောင်းလိုက်ငဲလိုက်ကြွားလိုက်လှမ်းလိုက်ဆိုတာပါလိမ့်တဝါ၆ဘကဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ယုံနာတရားတွေကိုပါဠိလိုအာရမဏခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီအာယုန်တွေပေါ်မှာကိုယ်တို့သတိပဋ္ဌာန်နည်းနဲ့မရှိရတတိမရှိတော့အတိလည်းမဖြစ်ဘူးပေါ့သူတို့ဖြစ်စေလိုက်ပြီးတော့မမှတ်ဘူးမတိဘူးဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီမမှတ်မတိတဲ့မြင်မှုကြောင့်အစရှိတဲ့ယုံနာနေပေါ်မှာကိလေသာမျိုးကျနိုင်တယ်
အကြောင်းညီညွတ်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီဘက်မှာကိလေသာတွေဖြစ်သွားနိုင်တယ်ဒီတော့မြင်မှုကြောင့်အစရှိတဲ့အာယုန်တွေမှာကုလသတိပဋ္ဌာန်ဥပဒနာနည်းနဲ့မရှုမသိသေးရင်အကြောင်းညီညွတ်ရင်ဖြစ်ခွင့်ရှိတဲ့ကိလေသာကိုအာရမဏနုစယကိလေသာလို့ခေါ်ပါတယ်နားလည်တယ်နော် The second kind of defilements are known as aramana kilesa, and this means in this they arise in the process, in the seeing process, hearing process, smelling, tasting, touching, and knowing process. Also when sitting, standing, walking, lying down, bending, stretching, and so on and so forth. So physical as well as mental objects are known as aramana in the Pali language. If these physical or mental objects are not, if one is not mindful of them, one does not come to know their nature. And as a result, the mental defilements can arise in the seeing process, in seeing an object, in hearing an object, in smelling, tasting, touching, or thinking about an object. So the mental defilements have a chance or potential to arise. And if one is not mindful, then under these circumstances, the defilements arise, and such defilements then are known as aramana nusya kilesa, which means object-related defilements. သတိပဋ္ဌာန်နည်းနဲ့စိတ်ထဲမှာဖြစ်နေတဲ့ကိလေသာကိုမကာကွယ်ဖြစ်သွားတဲ့ယုံနာတရားတွေကိုလည်းပဲအစဉ်စဉ်ပိုင်းခြားပြီးတော့လည်းမသိဘူးဆိုရင်အဲ့ဒီလေပိုင်းခြားပြီးတော့ရှုမှတ်ပြီးတော့မသိရတဲ့အာယုန်တွေပေါ်မှာချစ်စရာလေးလို့ထင်လိုက်ရင်လောဘကိလေသာတွေဖြစ်လာတယ်စိတ်ထားလွဲချော်သွားတာနဲ့မလို့နှလုံးသွင်းမကောင်းတာနဲ့မလို့ဒီမှာလောဘဖြစ်သွားတာအလှလေးပဲလို့ချစ်စရာလေးပဲထင်လောဘတွေဖြစ်သွားတယ်မုန်းစရာပဲလို့ထင်လိုက်လို့ရှိရင်အမှတ်ကလွတ်ပြီးတော့မသိလိုက်လို့ရှိရင်မုန်းစရာပဲလို့ထင်လိုက်လို့ရှိရင်မုန်းမှုဒေါသကိလေသာကျသွားတယ်အဲဒီခိုက်တာမှာထင်ရှားပေါ်လာတဲ့အာယုရဲ့သဘောမှကိုထိထိရောက်ရောက်ပိုင်းခြားမသိလိုက်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်မောဟတွေဖြစ်သွားတယ်ဒီတော့ဖြစ်ပေါ်သမျှယုံနာအာယုန်တွေပေါ်မှာအခုလိုသတိပဋ္ဌာန်ဥပဒနာနည်းနဲ့မရှုမသိလို့ရှိရင်စိတ်ထားကချော်သွားတော့အာယုန်သမဏစိကာရကဝင်သွားတော့ရှင်းမှုမုန်းမှုမသိမှုခေါ်တဲ့ကိလေသာတွေဖြစ်ခွင့်ရှိသွားတယ်စိတ်နှလုံးသွင်းချော်တာဟာကိလေသာဖြစ်ဖို့အကြောင်းပဲအဲ့ဒါလိုနီးနဲ့ဖြစ်ခွင့်ရှိတဲ့ကိလေသာတွေကိုအာရမဏနုစယကိလေသာလို့ခေါ်ပါတယ်These defilements arise not only when one practices, or these defilements may arise when one does not know the way of mindfulness, satipatthana, but they may also arise if one does not, if one is not able to clearly discern mind from matter. And one takes a beautiful object as desirable, and as a result, greed, lobha arises in the mind, and the mind slips.
In the same way, when one comes across an hatred-inducing object, then hatred or ill will arise. Again, the mind slips. And not knowing the true nature of an object, delusion, moha, arises. And in the case of all objects, when one does not observe them and know their true nature, then greed, hatred, and delusion have an opportunity to arise in the mind. And such defilements then are called aramna nusya kilesas. အခုယောဂီတွေတရားရှုနေတဲ့အခါချိန်သားကိုက်စိတ်အားဆိုင်ပြီးတော့ဆွေးနွေးစွာရှုလို့တတိတွေအားကောင်းလာပြီဆိုလို့ရှိရင်ခဏိကသမာဓိကအားပြည့်လာတယ်ဒီကောလည်းချိန်ပြီးတော့မှတ်နေတော့အဲဒီမှာစိတ်နဲ့လည်းတဲ့လာတယ်ဆွေးနွေးစွာရှုမိရအောင်မှာစိတ်ကလေးကစိုက်ချတော့တယ်ခဏိကသမာဓိအားပြည့်လာတယ်အပြည့်လာတော့ရှုစရာတခြားရှုတာတခြားရှင်းသိသွားတယ်ကိုယ်သွားတယ်နောက်အကြောင်းနဲ့အကျိုးတွေလည်းသိမယ်သိလာတယ်ကြောင့်ကျိုးတဲ့ယုံနာတရားတွေပေါ်မှာအခုပေါ်အခုပြောက်ဟောင်းပြအတိအဆက်မမြဲပုံနဲ့သိတယ်ယုံနာအနေနဲ့သိသွားတော့ဇီဝအတ္တဆိုတဲ့အစွဲကျင်းတယ်ကြောင့်ကျိုးဆက်အနေနဲ့သိသွားတော့ပရမတ္ထဆိုတဲ့အစွဲကြီးကျွတ်သွားအဲ့ဒီအစွဲမကတ်တော့မမြဲပုံသိသွားတော့မြဲတယ်ဆိုတဲ့ကောင်းစားချမ်းမြဲတယ်ဆိုတဲ့အစွဲကြီးမရှိတော့ဆင်းရဲပုံသိသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ကောင်းစားချမ်းသာတယ်ဆိုတဲ့အစွဲမရှိတော့သူသဘောတိုင်းသူဖြစ်ပုံသိလို့ရှိရင်လွဲမှားတဲ့ဒိဋ္ဌိစွဲအဲ့ဒါတွေမရှိတော့လောလောဆယ်ပိုင်နေစွာရှုမှုတွေအောင်ပေါ်မှာရှင်းလင်းသိသွားတော့အဲ့ဒီအနုစရကိလေသာအစွဲမကတ်တော့နောက်ပြန်စဉ်းစားတော့လည်းပဲဒီတိုင်းပဲပြန်ပေါ်လာပဲအဲ့ဒါကိလေသာမျိုးပြတ်တယ်ခေါ်တယ်အမတ္တိကအမတ်တိကဥနေတော့ပိုင်းခြားစွာသိလိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တာယာမေမောစရာအယုနဲ့တွေ့လည်းပဲတာယာမေမောမှုလောဘဖြစ်ခွင့်မရှိမုန်းစရာအယုနဲ့တွေ့လည်းပဲမှတ်တည်ပြီးတော့နေတော့မုန်းတယ်လို့ထင်မှတ်မှုကမရှိတော့မုန်းမှုဒေါသလည်းမဖြစ်ကြောင့်ကျိုးတဲ့ယုံနာတရားတွေပေါ်မှာမြဲပုံဆင်းရဲပုံသူသဘောတိုက်သူဖြစ်ပုံရှင်းလင်းသိသွားတော့မောဟခေါ်တဲ့ကိလေသာလည်းမကြအမှန်တိုင်းသိသွားတော့အမှားသိလည်းပဲပျောက်သွားတာတမအဲ့ဒါအာရမဏလိစ္ဆာကိလေသာပြတ်တယ်လို့ခေါ်တယ်တမခုတရားထုတ်နေရတာအဲ့ဒီအာရမဏသုဇာကိလေသာတွေပြတ်ငြိမ်းမှုအထုတ်နေရတာပဲကြီးကျယ်တဲ့အဖျားယောဂါကိုပထမပိုင်းအဖျားအချိန်ကြီးကြပြီးတော့နောက်တစ်ဖျားကြပါပြအောင်ဆိုပြီးတော့စေမိဝဲစေအကုသခန္ဓာနဲ့တူပါတယ်နောက်ပိုင်းတော့အဖျားမျိုးတွေပြတ်သွားမှာ Now, as the meditators are contemplating on the presently arising objects, they will do so with aiming and exerting much effort. And when mindfulness becomes strong, then momentary concentration, kanika samadhi, arises and will also grow strong. And so in this early on, one needs to aim properly and align the mind and the object.
And with that, the mind will fall onto and stick to the object of observation. With this, one will then clearly come to know the distinction between mentality and materiality, nama and rupa. And one will further come to know the cause cause and effect. And then with further practice, one understands that the old gives rise to the new. So an old object arises and passes, a new one arises and passes. And by understanding that there is just mind and matter, one is freed from the clinging to or from the belief in a self or soul, atta. And by understanding the cause and effect relationship, one is freed from the belief in a supreme being or creator. And by understanding impermanence, anicca, one is freed from the belief in permanence or the wrong perception of permanence. And by understanding unsatisfactoriness, dukkha, one is freed from the wrongful belief of sukha, happiness. So, knowing clearly these anusya kilesas, latent defilements, have no longer chance to stick, and this is the way of cutting them off. And when one is mindful, even though one may come across a passion arousing object, no passion will arise. And when being mindful, and one comes across a hate-inducing object, then no hatred will arise. In the same way, being able to discern mind from matter and cause and effect, one comes to know the true nature, and thus no delusion will be there. This is the cutting off of the aramana nusya kilesas, namely the object-related defilements. And in the earlier on, the illustration of the malaria disease was given, and with the three phases, namely the three stages: the stage of high fever, then lowering the fever, and then the fever that occurs every other day, and then finally the last stage, taking medicine and thereby totally cutting off the parasites and curing the disease altogether. တိပဋ္ဌာန်အရှင်းမှမှတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာမှတ်ပြီမယ်လို့လေးလေးနက်နက်မဟုတ်ဘဲနဲ့ပေါ်ပေါ်ဆဆမှတ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာကြုံရတဲ့အာယုန်တွေကိုထိထိရောက်ရောက်မရှုမှတ်ပိုင်ပိုင်ရှာရှာမသိဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကြုံပြီးသားအာယုန်တွေပေါ်မှာနွားများနေ့ဘက်မှာမျက်စားပြီးတော့ညဘက်စမြုပ်ပြန်တယ်လို့ပြောတယ်အတိတ်ကဟာတွေပြန်ပြီးတော့ရောက်ခုနတတိလွတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေတတိမထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေပေါ့လေစမြုပ်ပြန်တတ်တယ်အဲဒီစမြုပ်ပြန်လောက်အောင်ပေါ့လေကိလေသာအရင်နဲ့မိတ်ထင်သွားလို့ရှိရင်အဲ့ဒါစမြုပ်ပြန်တော့တာပဲပိုင်ပိုင်ခြားခြားပိုင်းခြားမှတ်ပြီးတော့တည်သွားလို့ရှိရင်တော့ကိလေသာအရင်နမိတ်ကမထင်တော့အတိတ်ကဟာတွေပြန်ပြီးတော့စမြုပ်ပြန်လို့မရတော့ဘူးစမြုပ်ပြန်လည်းပဲအတိပဲပြန်ဖြစ်တာပဲတော့အဲ့ဒါကိုအနုစယကိလေသာကင်းတယ်လို့ဒီလိုခေါ်ပါတယ်ဟိုလွန်ခဲ့တဲ့ရက်အနေငယ်ကလည်းဥပမာတစ်ခုပြောခဲ့ပါတယ်တပ်ပုံရိုက်တယ်ဆိုတာပုံကိုကူးနိုင်လောက်အောင်လိုသလောက်ပုံချက်နိုင်လောက်အောင်ဖလင်ကော်ရမှာအရေးထင်အောင်လုပ်တာပဲအဲ့တော့အရေးမထင်ပဲနဲ့မလိုအပ်တဲ့အလင်းရောင်ကြီးကဖြတ်တန်းသွားရင်အရေးမထင်တော့ဘူးအရေးမထင်တဲ့ကော်ပြားကိုဖလင်ကိုကူးလို့လည်းမရဘူးပုံကြီးချက်လို့လည်းမရတော့ဘူး
Ye Timmy, so let's hear no Bonkulu layade, Boniche layade, Eddie the one that since agilation, leve Aramananusia game bone, Aramananusia kilita, Nipja body, Tisharabara. When one is practicing mindfulness, 4 foundations of mindfulness, though one may be observing the objects, if one does so, or though one is observing the objects, this observation may be just superficial and casual. And one may encounter various objects, but not really clearly know their nature. And this then will be like a cow that is masticating the grass that it has ruminating the grass that it has eaten throughout the day. And when one is not mindful, then not being mindful, the mental defilements will come up again and again. So then one is ruminating the defilements. One is ruminating objects that one has experienced earlier on. And when one practices properly, mindfulness is present, then the signs of the mental defilements have no or do not arise, and thus there won't be any ruminating of the defilements. Now, this can be further illustrated with in the following way, namely of taking a photograph. When one takes a photograph, one wants to develop it and later be able to enlarge it. Now one can develop a film only and enlarge the photos only when the object actually reaches the film. And if the external object does not reach the film, does not get imprinted on the film because a hand covers the shutter or something else happens, then the object or the shadow of the object will not reach the film, and thus the film cannot be developed, or the photo cannot be developed, and of course it cannot be enlarged. And so if you think along this line, you will be able to understand better the nature of these defilements. We do yogi diaro Nigame no miya sabida nyaba samyuk pian the luboli, either yogi muro. She may matemo, she don't maleve, nene babalo by she will limit my. Also, Nigame miya satama, nyabego tobido, samyuk pian yara. Satare miamichilo she, noa samyuk pian yahu. Kilita anine, a malolo. Messia live, Messia live, Chisia, Monsia, so and in everybody. Satama too long taloshi and not Samupian that day. I look Samupiansia Noam Havoli, Miasa Tabi, Supian Luyan, Saya, Supian Luya. Edokilita, a enemy material body. Mimi, Jaja, Sati body. Amaka Univo. Tinivo, the easy one.
The Venerable Sayadaw believes that, or thinks that there are no ruminating meditators here. And if there are some, then probably the number is very small. Now, a cow can ruminate only if it has eaten some grass during the day. If it doesn't eat grass, then it won't be able to ruminate. Now, if a meditator hoards up mental defilements such as lobha, dosa, and moha, then this meditator can ruminate, go over these defilements again and again. And not to ruminate the defilements, one has to be very careful to note and observe the arising objects. For instance, at the moment of seeing, hearing, smelling, and so on, right away. So the mindfulness has to come first. This point is very important. အခြေခံကိုရှင်တရားပေါ်မှာစိတ်လိုကြလှုပ်ထားသူတွေကာမဂုဏ်အာယုံပေါ်မှာစိတ်လိုကြလှုပ်ထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေယူသည်လေးလေးဆဆစစ်ဆက်ဆက်ဆွေးမြဲစွာမရှိမှဖဲနဲ့ပေါ့ဆက်ဆက်ရှိမှတဲ့ယောဂီတွေဆိုလို့ရှိရင်တော့ကိလေသာမျိုးကြဖို့တည်ကြတာပါပဲအထူးသဖြင့်အခုလိုတတိပဌာန်ဘာဝနာနဲ့စိတ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဆိုလို့ရှိရင်တော့ကိလေသာထူပြောတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေပါပဲကိလေသာထူပြောတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုပါဠိလိုပုထုချနာလို့ခေါ်ပါတယ်ပုထုချနာတွေဟာအနုစယကိလေသာကသန္တနာနုစယကိလေသာလည်းအပြည့်ရှိနေတယ်ပေါ်တိုင်းအာယုံပေါ်မှာအခုလိုရှုမှတ်ပြီးတော့သိတာမဟုတ်တော့အာရမဏနုစယကိလေသာတွေလည်းကိန်းနေတယ်အဲ့ဒီကိလေသာမျိုးတွေကနေပြီးတော့လောဘတွေဖြစ်လိုက်ပရိယုထနာကိလေသာတွေဖြစ်လိုက်လောဘအလိုလိုက်ပြီးတော့မှားကြဒေါသတွေဖြစ်လိုက်ဒေါသလိုလိုက်ပြီးတော့မှားကြဆိုတော့ပါလေအဲ့ဒါလိုဖြစ်ကြတာဒါအယူထတယ်လို့ခေါ်ပါတယ်အယူယောဂလို့ခေါ်ပါတယ်တော့ဒီလိုဖြစ်ရတာအရင်စစ်လိုက်လို့ရှိရင်အနုစယကိလေသာမကင်းပြတ်တဲ့အတွက်အယူမျိုးမပြတ်တဲ့အတွက်စိတ်ထဲကနေပြီးတော့လောဘဒေါသတွေဖြစ်အဲ့ဒါတွေလိုလိုက်ပြီးတော့မှားကြပျက်စီးကြပါလေတော့ဖြစ်ရတာပဲဒီမှာအယူမျိုးဆိုဖြစ်နေပါတယ်လောဘလိုလိုက်ပြီးတော့ຢာကယူတာထိတ်မနိုင်သိမ့်မြဖြစ်တာဒေါသလိုလိုက်ပြီးတော့အမြဲယူတာမိုက်မဲမှုလိုလိုက်ပြီးတော့မောဟယူတာမတိမှုလိုလိုက်ပြီးတော့အခုလိုရှုမှတ်မှုမှမရှိတော့ယုံနာရဲ့လို့မသိအတ္တဇွဲတွေပေါ့လေယုံနာကြောင်းကျိုးဆက်ဖို့မသိဇမတရားကဖန်ဆင်းတယ်ဆိုတဲ့အစွဲတွေမြဲတာမသိမြဲတယ်ဆိုတဲ့အစွဲတွေဆင်းရဲတာမသိကောင်းစားချမ်းသာဆိုတဲ့အစွဲတွေပေါ့လေအဲ့ဒီအစွဲတွေဖြစ်ပြီးတော့ကိလေသာတွေလိုလိုက်ပြီးတော့အယူထကြတာပေါ့လေဒိဋ္ဌုံမတ္တကဆိုတာပေါ့လေဓမ္မငါကစိတ်ကအားမရှိတော့ဆွေမျိုးတို့ပစ္စည်းချင်းအစားရှိတဲ့အကြောင်းတွေရောက်တောကာတွေဖြစ်ပြီးတော့အယူထကြတာတွေဓမ္မယူယောဂတွေဓမ္မအဲ့ဒါဒီအမှန်တန်ကြောက်စရာကောင်းတဲ့မာနစိကရောဂါတွေပါပဲအဲ့ဒီယောဂါတွေမျိုးပါပြတ်ဖို့ရအတွက်ပေါ့မြတ်စွာဘုရားကသီလတိက္ခာစေသမာဓိတိက္ခာစေပညာစိက္ခာစေပေါ့လေရှေးသုံးနဲ့ပြီးပြီးတော့ကုသခဲ့ပါတယ်အခုလည်းပဲမြတ်စွာဘုရားရဲ့ကိုယ်စားဓမ္မဝိနည်းခေါ်တဲ့တရားတွေကလည်းပဲကုသပေးနေပါတယ်အကုသခံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်အနုတ္တိယကိလေသာတွေပြတ်ပြီးတော့ပေါ့လေမာနစိကရောဂါခေါ်တဲ့အယူယောဂါတွေပေါ့လေတက်တာငြိမ့်ပြပြီးတော့အမှန်တန်ချမ်းသာကြပါပဲ
meditators who are not based in morality, sila, and who let their mind go free, roam about, and who then also do not practice in a diligent and respectful manner, energetic manner, such meditators will surely be afflicted by the mental defilements. And especially new meditators or people who are new to the meditation practice are said to be thick with mental defilements. Now, in the Pali language, there's the word putujana. Putujana means worldling, and this is a person in whom both forms of mental defilements arise, namely the santana nusya kilesas. So these are the mental defilements that occur in a flow or in a flow of existence, and then the aramna nusya kilesas, the defilements, object-related defilements. And based on these defilements, whenever one comes across some greed-inducing object, one will go after it, indulge in it, and greed will arise. And again, when one comes across some undesirable object, one goes after it, and hatred will arise. And as a result, one has to cope with various kinds of madness. And then following this, people go wrong. They commit all sorts of acts of wrongdoing. Now, there's various kinds of madness. Going in pursuit of or following, acting on greed, lobha, one experiences the madness of greed, lobha umataka, and then following and acting on hatred, one is overcome by the madness of hatred, dosumataka. And not knowing the true nature of objects, delusion will be there, and one is overcome by the madness of delusion. Then, as there's no knowledge, one will not be able to discern mind from matter. Thus, one believes in one clings to the belief of the existence of a self or soul, atta, and as one is not discerning cause and effect, one will believe in a supreme being, and then one may take objects to be permanent, and so on. So these are various forms of wrong views, and when one is overcome by, when one clings to wrong views, then this will lead to the madness of wrong views, state umataka. And when the mind initially is weak, or when the mind is weak to start with, and one encounters some troublesome experience, then one will be overcome by soka, by grief, and so this then leads to another form of madness. Now, these are all various forms of manasika roga, namely diseases of the mind. And the Buddha has given the way to cut off these diseases, and he has given us especially the Dhamma Vinaya. And when we apply the Dhamma Vinaya, then we will be free from these diseases, and the mind will, and there will be much happiness. စီယူယောဂအတော်ဆွဲကပ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာရှေ့ခုလို့မလွယ်ဘူးရှေ့တိုက်လည်းပဲမတောက်ချင်ဘူးဇာတ်ရောက်ပြီးမှပြန်ထွေးပြစ်တာလည်းရှိတယ်အစာကျွေးလည်းပဲကောင်းမစားဘူးတလုံးလုံးတော့စားပြီးတော့ထသွားတာပကောင်လည်းမှောက်လို့မှောက်ထင်ရည်လျှောက်လောက်တာအဲ့ဒါလိုဖြစ်တတ်တယ်စီယူယောဂပြင်းထန်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကလည်းပဲတကယ်ကိုအာရနဲ့ပြည့်စုံပြီးတော့ထက်မြက်တဲ့ဆေးနဲ့တူတဲ့သတိပဋ္ဌာန်ဆေးတိုက်တဲ့အခါတော်တော်နဲ့မဝင်ဘူးဝမ်းပိုက်ဆိုင်ပြီးတော့ဖောင်းပိန်မှုပေါ်တိုင်းမှဖို့ညွှန်ကြားထားပြီးတော့တစ်ချက်တစ်ချက်တော့မှပြီးတော့ပြေးပြန်ပြီတ
သွားပြန်ပြီစဉ်းစားပြန်ပြီကြာထမှလိုက်တော့ပြေးပြန်ပြီစဉ်းစားပြန်ပြီဒါတွေကဆေးကျွေးတာဆေးကောင်းကောင်းဝင်အောင်မတောက်နိုင်တာပေါ့လေအကျင့်ပါနေတာပေါ့ဆေးလည်းမကောင်းဘူးဆိုပြီးတော့ထွေးပြတာပေါ့လေဒီလိုမှတ်ရတာလည်းမကောင်းဘူးဆိုပြီးတော့ဒီမှာပင်မနဲ့အလုပ်ဆိုပြီးတော့ထွေးပြတာတွေလည်းရှိတယ်အမှန်အာဟာရနဲ့ပြည့်တဲ့တိပ္ပံအစာကြီးကျွေးပေမဲ့လို့သူ့မှာကောင်းတယ်လို့မထင်ဘူးတစ်ချိန်နဲ့ကျွန်တော်မှတ်ပြီးတော့မောက်ပြတာနဲ့လှန်ပြတာနဲ့ပေါ့လေဒါလည်းပြတာလေဒီလိုနဲ့ပဲပြီးရတယ်အများကြီးရှိတယ်အဲ့တော့ဘုရုရှင်ဆိုလို့ရှိရင်စေယုယောဂတွေကဆွဲကနေတော့တိပ္ပံစေတိုက်ပေမဲ့လို့တော်တော်လည်းမဝင်ဘူးတိပ္ပံအာဟာရကျွေးပေမဲ့လည်းမှောက်ပြတာတွေအများကြီးရှိတယ်ဒီမှာလည်းရှိတယ်နောက်ချောပြီးတော့ဆရာသမားတွေကကျွေးမှစီးလေးနည်းနည်းဝင်သွားပြီဆိုရင်နည်းနည်းအယူယောဂတွေညော့သွားတာတိပ္ပံအာဟာရလေးဝင်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်နည်းနည်းစိတ်အားလေးတွေရှိလာတော့တဖြည်းဖြည်းချော့ပြီးတော့လုပ်ရတယ်ဒီမှာကုသရေးမှာအမှန်ကျွမ်းကျင်ရပါတယ်ဒီမှာနောက်ဆေးတော်ဝင်သွားတဲ့ခါကျတော့ယောဂတွေတော်တော်ကျသွားပြီတိပ္ပံအာဟာရဝင်သွားတဲ့ခါကျတော့ဓမ္မောဇတွေဝင်သွားတဲ့ခါကျတော့စိတ်အားတွေတော်တော်ပြေသွားပြီတော့အမှန်ဝန်သားစရာကောင်းတယ်People afflicted by various mental diseases are not easy to cure, especially in case of severe disease. And some don't want to take the medicine as given, and or they may even spit out the medicine, and then some may not want to eat the food offered. And some may, out of protest, just take the plate and throw it over and leave. Now, in the same sense, it's not easy to prescribe the Satipatthana medicine, and it will not easily enter. So a meditator, though a meditator is asked to note the rising and falling continuously, well, the meditator will note the rising once or twice, and then the mind goes wandering off, thinking about something else, and it will not soon, or it will not come back quickly, and this is like spitting out the Satipatthana medicine. Now, some people don't believe in this Satipatthana method, and so then they behave as if they are throwing away the Satipatthana food. Though the food is good, the Satipatthana food is good, it doesn't. They don't want to accept, and it doesn't easily enter the meditator, and. A teacher patiently has to encourage the meditator to take the Satipatthana food. And then gradually, as the Satipatthana food enters the body and mind, then the mind gets filled with Dhammoja, namely Dhamma food, and with that the mental defilements are weakened. ရိုးရိုးဆေးတွေရိုးရိုးအာဟာရနဲ့ပြည့်စုံတဲ့အစာတွေစားလို့ကိုယ်ထဲမှာဖွံ့ဖြိုးတဲ့ရုပ်သစ်တွေပေါ့လေအာဝဲကောင်းလောက်ဖြစ်လာတယ်လို့ထို့အတူပဲတိပ္ပံစီမှီဝဲလို့အယူရောဂါကြီးကြပြီးတော့ပြောင်းလဲမှုတွေဖြစ်လာတာကိုထိန်းချုပ်နိုင်လာတာတိပ္ပံတရားအထုခြင်းဖြင့်ဓမ္မောဇတွေဝင်သွားတဲ့အခါကျတော့အာဝဲကောင်းလောက်အောင်ပေါ့လေစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာကဖွံ့ဖြိုးလာတာလေးတွေတိုးတက်လာတာလေးတွေအမှန်အားဝစရာကောင်းတယ်တတဝိရိယတတိသမารိပညာအရှိအကြောက်စွမ်းအားတွေရှိလာတာအမှန်အားဝစရာကောင်းလာတာ
when one takes ordinary medicine and nutritious food, then new materiality forms in the body. And in the same way, just like new materiality forms upon taking medicine and nutritious food, so too, when practicing mindfulness, satipatthana, in an amazing way, changes take place. And there will be development of the mind. Now this development happens because of faith, saddha, effort, viriya, mindfulness, sati, concentration, samadhi, and wisdom, panya. And it is because of the power of these mental factors. ဒါကြောင့်ဗုဒ္ဓမြတ်စွာဟာအနုစရမျိုးကိရိတာအပါဝင်ပေါ့လေစိတ်ယောဂါတွေပယ်ရှားကုသရေးမှာအလွန်ကိုစွမ်းဆောင်နိုင်တဲ့အတွက်ကျွမ်းကျင်တဲ့ဆေးဆရာကြီးနဲ့တူပါပြီတဲ့ဖိစီရှင်နဲ့တူပါပြီနိုင်ရှင်ပြထားပါတယ်ဒီတော့သီလစိတ်ကသမာဓိစိတ်ကပညာစိတ်ကခေါ်တဲ့တိခါ300ဟာလည်းပဲနီးလန်းကြဖွယ်ဆက်ထားတဲ့ဆေးနဲ့တူလာထက်မြက်တဲ့ဆေးနဲ့လည်းတူလာပါတယ်တဲ့မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တိုင်ဖွယ်ဆက်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တိုင်မိဝဲတဲ့ကိလေသာ3မျိုးလုံးဝပျောက်သွားတယ်ကိုယ်တိုင်ဖွယ်ဆက်ပြီးတော့ကိုယ်တိုင်မိဝဲလို့လက်တွေ့ထက်မြက်တဲ့ဆေးအမှန်ထင်ရှားတယ်အဲ့တော့တရားကတော့နီးလန်းကြဖွယ်ဆက်ထားတဲ့ဆေး3လေးနဲ့တူတယ်လို့ဆိုပါတယ်အဲ့ဒီဆရာဝန်ကြီးရဲ့ဆေးကိုမှီဝဲလို့ယောဂတန်ဃာကတော့မြတ်စွာဘုရားစကားနားထောင်တဲ့တန်ဃာကတော့တပည့်အစုကတော့ဆရာကြီးပေးတဲ့ဆေးကိုမှီဝဲလို့ယောဂပျောက်ငြိမ်းသူနဲ့တူလာပါတယ်တဲ့ယောဂကြီးမြင့်ပြပြီးတော့ပျောက်ငြိမ်းသွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နဲ့ကိလေသာတွေမြင့်ပြပြီးတော့ပျောက်ငြိမ်းသူနဲ့တူတယ်လို့ဆိုတာပါတော့သောတာပန်ဆိုလို့ရှိရင်အပင်နဲ့စတဲ့ကိလေသာတွေအနုတ္တိယကိလေသာတွေကုန်သွားတယ်တက္ကရာကတော့နည်းနည်းအနာဂါဆိုလို့ရှိရင်ကာမရာဂပြပါတော့ဒီကိလေသာမျိုးတွေပြတ်သွားတယ်ယဟန္တာဆိုလို့ရှိရင်တော့ကိလေသာမျိုးတွေအကုန်ကုန်သွားပြီဘာမှရှိတော့ဘူးသူတို့ကတော့မျိုးပြတ်သွားတော့အဲ့ဒါလိုတင်စားပြီးတော့မိတ်ကြတော့ပါတယ်အချိန်လည်းကုန်သွားပါပြီနောက်နေ့ကျမှအဲ့ဒါလေးတွေနည်းနည်းချက်ထွေးပြီးတော့ပြောပါဦးမယ်ဒီနေ့တော့တနေ့ပြည့်တော့ဒါပဲတော့ကြအောင်စို့Therefore, the Buddha has given us a method to dispel the mental diseases, which come in the form of the anusaya kilesa defilements, so the dormant defilements. And since the Buddha was extremely skillful in curing these mental diseases, he is given the epithet of a physician, expert physician. And since the Buddha has, mixed up a produced a medicine that consists of the training in morality, sila, sika, training in concentration, samadhi, sika, and training in wisdom, he is known as a pharmacist, or given the epithet of a pharmacist. And since the Buddha put the various ingredients of the medicine together, and since he took the medicine himself and thereby dispelled the defilements, he is or he dispelled the defilements. And here, the medicine corresponds to the Dhamma itself. And the Sangha is the community of those who follow the Buddha's teachings. And in this context, they are given
or they're described as those people, those people in whom these mental defilements have been appeased. For example, in a sotapanna, in a stream entry, the defilements that lead into a state of loss, the apayagamaniya kilesas, have been totally uprooted. And in the case of non-return, hatred and greed and hatred have been uprooted. And an arahant, a holy one, or in an arahant, there are no more mental defilements left. Now the time is up. The Venerable Sayadaw would like to elaborate on this further, and he will do this tomorrow. And let us stop at this point.